Dah, sebelum saya mulai, jangan ada yang bependeran, dengarakan baik-baik. Bahasa Jawanya, ojo ono sing ngociai, cangkemi meneng, lungguh sing apik, rungokno kupingi, telon aku ai. Bahasa Maduranya, cenyak benyak benta, tuju pasepak, kidingakin kupinga, besakin gula bayi. Bahasa Arabnya, ansitu wastami'u, ansit tenang, wastami'u, dengarkan telinganya baik-baik. Bahasa Inggrisnya, ada yang tahu kah? Ada yang tahu kah? Ada yang tahu kada? Sama. Enggak tahu jua. Ya kan? Dah, berhubung acaranya kebanyakan tadi, ya kah? Kelawasan. Jadi ulun mungkin kada banyak komentar, kada banyak ceramah. Jadi mungkin sudah dijelaskan berataan lawan guru tadi, ya kah? Jadi mungkin ulun ini saja yang bisa ulun sampaikan. Kurang, napa tawa? Tampar nih. Napa tawa? Tambahi lagi. Mbah. Ngelawas dah cukup, napa lagi? Jam 10 nah. Guringan. Wah, tampar nih. Ya kan? Dah, dengarkan. Yang jawab, yang kompak, yang nyaring. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladzi anfadha fil bariyati ahkamah, wa qaddara alal anami himamah, wa anzala ala nabiyil mahsus bil karamah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim tasliman katsira. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Qala al-Imam Busiri rahimahullahu ta'ala fi Qasidatul Burdah, saraita min haramin lailan ila haramin, kama saral badru fi dajin minadh dhulami, wa bitta tarqa ila an nilta manzilatan min qabi qausaini lam tudrak wa lam turami. Wa qad jamatka jami'ul anbiya'i biha war rusli taqdima mahdumin ala hadami. Amma ba'du. Bainal kiram, masyal habaib, para habaib duriatnya Rasulullah, anak cucu Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa nakhussu bi dzikri akhinal kiram, Al Habib Muhammad Fahmi bin Abdurrahman Al Jufri dari Pasuruan. Beliau tinggal di Berau, Kalimantan Timur, Indonesia. Ada lagi nang di sebelah itu, nang mahabisi wadai banyak, Al Habib Idrus, Al Idrus. Apa lah, gaya Habib lah. Buhannya madahi ketulahannya sakampungan ini. Ya kan? Nah, kita doakan semuanya para habaib, termasuk Al Habib Mustafa bin Shalih Al Haddar, ulun sorang. Ya, mudahan sini panjang umur, sehat walafiat. Amin. Oh, Pak, mun di majlis ada hadir salah satu daripada zuriat Rasulullah, Allah akan turunkan keberkahan ke majlis itu. Amin. Apalagi termasuk golongan orang-orang yang cinta lawan zuriat Rasulullah. Akrabukum, ya kah? Nabi sallallahu alaihi wasallam beliau mengatakan, "Aktsaruhum nuran yaumal qiyamah, aktsaruhum mahabbatan li ahlil bait Rasul sallallahu alaihi wasallam." Yang paling banyak cahayanya kelak di akhirat adalah orang yang paling banyak sayangnya, mahabbahnya, cintanya kepada zuriat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapi cari Habib yang as, nyaringi, cari Habib yang as, cari Habib yang as, kurang kompak, cari Habib yang as. Ya, wahini banyak nang palsu. Ya, kalau ada di Berau yang ngaku Habib, dengarkan telinganya nih. Ya kah? Kalau ada yang ngaku Habib di Berau, di kampung pian sini, ya, kada usah balapor polisi. Kaya apa caranya, Bib? Pukuli, tangkap, talii, buat dalam karung, timbai ke sungai. Akur kada? Kenapa, Bib? Pak, Bu, orang kalau ngaku Habib, kalau kada urusan duit, urusan bebinian. Masuk rumah haji-haji minta duit, bungol banar hidup. Bapang, sana bujur jua, bujur kada? Oh, pada Habib, Pak, manusia itu mulia bukan karena keturunannya. Kada. Biar pian ngaku ulun keturunan Datuk Fulan, ulun keturunan Syekh Fulan, ulun keturunan Habib Fulan. Inna akramakum indallahi atqakum. Orang yang paling parak lawan Allah itu nang paling mulia hidupnya. Amin. Dan yang saya hormati juga dan ulun muliakan para guru-guru agama, para ustadz, para kiai, para alim ulama, wabil khusus guru kita, Guru Doktorandus Kiai Haji Muhammad Syarifuddin Marzuki, S.Pd., sepeda. Napa tawa, salah kah? Salah, Guru. Guru lah, guru ini tawa terus ya. Dan guru, guru, halo apa? Ya kah? Karau suara, ini munnya periksa ke dokter, nyata ada corona. Bisulan gin corona wahini. Gin mata corona jua, selahu corona jua, bungol mana hidup. Guru, siapa lagi? Guru Doktorandus Kiai Haji Mahya, S.Sos., I.S., sosis. Ya kan? Dan guru, nih, guru siapa sebelah sini tuh? Hah? Tahu eh? Guru Doktorandus Kiai Haji Kafrawi. Kada wani kalau pina ketulahan. Dan guru siapa lagi? Banyak mana guru-guru, ulun mohon maaf kada kawa menyebutkan ngaran pian karena ulun kada diundang waktu sampian tasmiyah. Dan yang saya hormati juga Bapak Kapolsek, ya kah, para pejabat pemerintah, Bapak Kapolsek, kepala polos hidung pesek. Maaf lah, begaya aja, begaya aja lah. Kalau ada polisi ngalih tembak orang mati, nah lagi. Ya kan? Dan Bapak Wakil Kapolsek, Bapak Danrim, Bapak, Bapak ini siapa nih yang kopiah hirang nih? Kopiahnya keganalan. Longgar kopiahnya, Pak, eh. Nomor berapa kopiahnya, Pak? Keganalan, mulai tadi ulun lihati taka muka sih. Rupanya kopiah anaknya dipakai sako. Ada begaya aja malah, kaya buhannya madahi tadi ketulahan. Ini pejabat bahapal nih. Ya kan? Ya. Dan Bapak Pembakal, Bapak Lurah, Bapak Camat. Camat, mana camatnya, mana? Mana? Kadada kah? Hah? Tobat pinanya malam tadi ulun. Ya kah? Dan Bapak RT, mana RT? Pasti di belakang tuh. RT itu munnya kada di belakang, jaga nasi gawian. Munnya ada lebihannya dibawa sidin bulik. Bakiki lakon RT nggak nikah, Pak. Lakon RT ini kecil nggak nikah. Mun pun bada lebih ini pasti sampai paleman kacomboan. Lakon RT pun belambuk sampai makin ke bakun nggak nikah aja. Paham kan? Ada harapan. Ya kan? Dan yang saya hormati dan ulun muliakan juga segenap panitia penyelenggara hari peringatan Isra Mi'rajnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dirangkai dengan acara Haul Akbar seorang wali Allah Subhanahu wa taala, seorang yang hidupnya beliau korbankan untuk Allah, seorang yang hidupnya beliau korbankan untuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siapa beliau, Bib? Kiai Haji Muhammad Zaini bin Abdul Ghani, atau yang dikenal dengan Abah Guru Sekumpul. Mudah-mudahan kita nang hadir di tempat yang mulia ini mendapat kebaikan dan keberkahan dari mereka para orang yang soleh. Amin ya rabbal alamin. Hadirin wal hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, tidak ada satu kenikmatan, kebahagiaan ketika kumpul di tempat yang mulia ini semata-mata menyebut nama Allah Subhanahu wa taala. Semata-mata menyebut nama baginda kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan semata-mata kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas karunia nikmat yang Allah berikan kepada kita. Sungguh ini adalah bimahdil fadli wal minnah, murni anugerah karunia dari Allah Subhanahu wa taala, karena kita manusia yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala. Sungguh besar Allah berikan nikmat kepada kita yang tidak ada hentinya. Fa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Sungguh nikmat yang Allah berikan kepada kita ini tidak ada ampihnya, baik. Dan kalau kita menghitung nikmat pemberian Allah, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, niscaya manusia ini tidak dapat menghitungnya. Kenapa, Beb? Saking banyaknya nikmat pemberian Allah kepada kita. Kenapa, Beb? Kadang-kadang manusia ini banyak kada syukur lawan Allah, karena sidin itu, kita semuanya ini kada pernah melihat karunia nikmat dari Allah Subhanahu wa taala. Makanya kada pernah bersyukur lawan Allah. Misalnya napa, Beb? Contohnya, diberi hujan oleh Allah, salah. Diberi panas oleh Allah, salah jua. Hujan panas, maginnya salah. Ya manusia jua ngaran. Kada kawa ai. Ngaran manusia jua. Pian manusia, kenapa? Iya jua ai. Jangan pian ulun ini jua sama. Maulah hantu bahapal nih. Ya kan? Diberi hujan, salah. Hujan, kalau pina banjir. Banjir. Kalau hujan, kalau pina banjir. Tapi musim hujan, bakso, mie ayam payu. Es kurang payu, musim hujan. Musim panas, es payu, bakso, mie ayam kurang payu. Ya manusia aja ngaran serba salah. Ngarannya serba tu pasti salah, Pak ai. Di mana-mana nang kaya itu ai. Ya kaya itu jua kita hidup bakeluarga, bisi bini bungas salah jua. Bisi bini kada bungas salah jua. Bisi bini bungas kalau pina dilelek orang. Bisi bini kada bungas membawa seruan supan. Coba. Syukur ya, sudah. Orang yang bersyukur tu, wa may yasykur fa innama yasykur li nafsih. Bersyukur kepada Allah, hakikatnya kita ini manusia mensyukuri dirinya sendiri. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Kalau kau bersyukur kepada Allah, Allah akan tambah nikmat kepadamu. Tapi kalau kau kufur terhadap nikmat pemberian Allah, sungguh siksanya Allah tu amat pedih bae. Di mana bersyukurnya kita, Bib? Diberi sehat oleh Allah Subhanahu wa Taala. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Digunakan umur ini dengan sebaik-baik mungkin. Alhamdulillah. Kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Khairukum man tala umruhu wa hasuna amaluh." Paham lah? Darapan. Eh, ke mana tuh? Eh, ke mana? Eh, babulik, babulik. Bawa anak handak bulikan tuh. Diberi nasi, mau kan bawa nasi anaknya nanti. Eh, babalik duduk. Alasan bakameh. Mau nah, tampar nah. Kata Rasulullah, "Khairukum man tala umruhu wa hasuna amaluh." Sebaik-baik manusia di antara kalian, man tala umruhu, yang umurnya panjang, wa hasuna amaluh, amalnya baik. Jakanya sugih, bisi duit, pemurah, dermawan, bagus kada? Ya, jangan engken, jangan pelit, ojo medit. Bahasa Jawa, jar Maduranya tu cerek, cerek ti manusah. Engke, duit banyak, sugih. Nah, datang orang minta sumbangan ke rumah, mambari 5.000, bungul banar hidup. Mana ada surga 5.000? Kada ada. Ada surga 5.000 lah? Kada ada. Kada sesuai. Kada sesuai. Sugih, duitnya banyak tapi engken, naudzubillah. Al-bakhil qarib minan nar, ba'idun minal jannah. Orang pelit tu parak lawan neraka, jauh daripada surga. Jadi munnya ada di bro ni yang sugih tapi engken, berarti sama lawan neraka. Amunnya mati, jangan didatangi. Suruh ngubur sorang nya ranai. Bujur kada? Kurang nyaring, bujur kada? Nah, hanyar aja pintar. Tadi kada pintar lalu. Orang managih ke rumah minta sumbangan Isra Mi'raj, beri 5.000. Tapi munnya baorkesan, badangdutan, bakaraoke, dengaran nih, langsung sugih telinganya nih. Kada tahu eh, ulun dasar kaini menceramah. Munnya ada yang sarik berarti merasa tuh. Siapa nyuruh ngundang ulun? Ulun koler ke sini dah. Babang, pesawat-sawat diurak-urak telinga, bungul mana hidup. Babang, ya kan? Hah? Eh, ya kan? Kadang-kadang sugih-sugih nih. Ngundang orkesan, ngundang dangdutan, karaoke, ngundang babinian nang pina kada karuan noh. Hah? Rok nang pina minimalis nantu. Berapa kali bahaji dah? Berapa kali baumroh? Gawian nang kaitu aja. Neraka, tahu kah? Nah, babang nyata eh. Sudah tuha, giginya tinggal dua, bakopiah haji, ya kah? Baju takwa, duduk di warung jablay. Eh, dasar bujur dengarakan telinganya, kada kita sadar. Habib Mustafa penyarikan, biar. Biar. Lu, lu, gue, gue. Hidup tuh baini wa bainak, nafsi, nafsi. Ujar bahasa Inggrisnya, one by one. Pian jangan meremehkan ulun. Ulun bae 3 tahun di Inggris. Menunjur motor mogok. Mbah. Ah, coba cak aja memurah. Nyaman. Ngundang orkesan, dangdutan, karaoke, kendaraan gin dijual. Galang bini gin dijual. Napa aja dijual. Kada sadar-sadar aja diri lagi. Mbah kada tahu eh, dasar kaya itu ya manusia. Makanya jar Rasulullah, "Tsalatsun tahta dzillur rahman, يوم لا ظل إلا ظل من هدي يا رسول الله؟ فقال النبي صلى الله عليه وسلم: من فرج المكروبين من أمتي، من أحيا سنتي، ومن أكثر علي صلاة. Tiga hal, tiga perkara. Ketika manusia itu akan berada di bawah lindungan arasy-Nya Allah Subhanahu wa Ta'ala. من هدي يا رسول الله؟ Siapa mereka, wahai Nabi? قال النبي صلى الله عليه وسلم. Karena Nabi sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda, "من فرج عن مكروبين من أمتي," siapa-siapa orang yang membantu, menolong, memerhatikan kesusahan umatku, kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bantu. Orang bantu tu, Pak ai, Bu ai, banyak macamannya. Ada orang nang membantu tenaga, bagus, lumayan. Ada orang nang membantu pikiran, bagus. Ada orang nang bantu duit, alhamdulillah. Nang parah ni nomor empat. Napa, Bib? Membantu pender. Nya ada acara, inya nang baiyanya. Membantui kada. Buhan mana, Bib? Berau. Duit banyak, sugih, kaya raya, batu bara di mana-mana. Tapi engken. Eh, dangarakan, harta tu kada kawa dibawa mati. Duit kada dibawa mati. Amunnya kada ada duit, mati jua, eh. Mbah pang. Mbah. Betumpuk-tumpuk, behimat harta tu, coba lihat tu, Pak, orang soleh tu. Abah Guru Sekumpul kaya apa sidin? Ha, munnya ada tamu datang ke rumahnya diberi makan, lawan duit-duitnya. Nah, Al Habib Husin bin Abdullah Segaf, Gresik, munnya ada tamu datang ke rumahnya, tidak boleh bulik tamu dari rumahnya munnya kada diberi makan lawan sidin, lawan duit-duitnya. Itu orang soleh. Al Habib Soleh bin Muhsin Al Hamid Tanggul, mun diberi orang duit, dibagi pulang lawan fakir miskin. بل أحياء عند ربهم يرزقون. Mereka hidup di sisi Tuhannya telah mendapat jaminan rezeki dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Diberi orang duit, dibagi pulang lawan fakir miskin. Itu orang soleh. Sama kaya ulun. Ulun, jangan tawa. Heh. Maaf nih. Mololo. Panas. Masjid ganal, kipas anginnya kurang. Habib Soleh Tanggul mun diberi orang duit, dibagi pulang lawan fakir miskin. Sama kaya ulun. Ulun bae mun diberi orang duit, ulun bagi lawan fakir miskin. Mun sedikit. Mun banyak ulun simpan. Eh, bujuran bae pian, bah pian, urusan duit nih bae kada betaha pian. Siapa nang kada katuju lawan duit? Ulun nih bae mun diundang orang, ulun paling kada katuju lawan amplop. Lawan isinya, ulun paling kada katuju. Yang katuju tu jumlahnya. Nang ngangkat-ngangkat tampar nih. Ya kan? Bapang, makanya ulun bae mun ceramah nih paling sakit hati sudah munnya ceramah amplop tapahurup. Samalam berapa kali tapahurup lawan qori, kurang ajar banar. Ulun ceramah sejam setengah, kuak-kuak ceramah, hadirin wal hadirat yang Allah. Sejam setengah ceramah, haru dapat 300 ribu. Sekalinya qori dapat 3 juta. Tapahurup. Ya Allah, Karim. Itulah, Pak, suka dukanya orang ceramah nih kaya ini, Pak. Ulun pernah, Pak, pian undangan ceramah, diberi orang amplop kandal banar. Sekalinya isinya napa? Doa almarhum. Kurang ajar banar. Imbah dibuka, ya, Tukimin bin Tukacil, Tukacil bin Takai, Takai bin Takait, ya. Tukatil bin Anang, Anang bin Utuh, Utuh bin Runtuh, bin Hancur, bin Ramuk, ya. Kurang ajar banar. Ah, romba. Ah, dah. Jar orang Arab, bil fulus kullu syai'in tembus. Ma fi fulus kullu syai'in mampus. Jar bujur jua, Pak. Coba pian lihat orang munnya kada beduit. Orang, Pak, munnya kada beduit, rambut yang asalnya di muka sini nah, pindah ke belakang. Kenapa di muka, Bib? Bersih habis. Mikirakan utang banyak. Bapak. Duit, ya kah? Duit, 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 duit. Fulus, fulus. Fulus. Mbah pang. Iya kah? Mbah. Nah, tabahurup lah nama dan qori, aro kurang ajar mana. Ya, tapi mun orang soleh ni lain nang kita, Pak, jangan diumpati, jar guru tadi tuh, jangan diumpati, kita lain, Pak. Kita ni sugih banyak engkennya pada pemurahnya. Nggih, Bapak. Ya, Syekh Bakar bin Salim tu Fahrul Wujud. Munnya ada tamu datang ke rumahnya diberi makan lawan sidin, Pak. 700 sampai 1000 porsi dalam sehari. Memberi makan tamu fakir miskin yang datang ke rumahnya. Amunnya tamunya datang di rumahnya banyak, disembelihkan sidin onta. Onta sekung berapa harganya? Ya kah? Onta berapa? 35 juta harganya. Itu nang bagus. Munnya kena corona murah. Apalagi sudah divaksin maginnya, eh. Tapi Omikron belum lagi. Omikron hanyar Abah Kron, hanyar Mama Kron, hanyar kena Polytron, hanyar kena Sharp, Samsung, LG, Changhong, hanyar. Habis itu hanyar kambing pulang, sapi, kambing, ayam, kuda, barataan divaksin. Mbah. Jar kada kah? Mbah tu orang soleh, orang ahli ibadah, pemurah. Kada kaya kita, rezeki duit banyak bisi tapi engken, pelit, naudzubillah min dzalik. Naudzubillah min dzalik. Rasa kada biasa. Bapang, iya engken, naudzubillah. Untuk dirinya aja apik banar sudah. Untuk urusan dirinya aja engken. Duit banyak, batu bara di mana-mana, yang dimakan di rumah tahu, tempe, pucuk gumbili. Pucuk gumbili, tahu, tempe. Tempe, tahu, pucuk gumbili, pucuk gumbili, tempe, tahu, Al-Fatihah. Sabulanan nentu nang dimakan, setruk serumahan. Orang dimakani tahu tempe kaya apa? Untuk dirinya aja engken, kucingnya aja kada betah di rumah. Kenapa, Beb? Munnya makan iwak lawan tulang-tulangnya diuntal. Iya engken, naudzubillah itu. Apalagi ibu-ibu tuh di belakang tuh maginnya. Mbah. Makanya apa ya, kada nyaman jua jadi urang sugih nih, tahu lah pian, pian kada nyaman jadi urang sugih lah. Kada, apa. Nang nyaman tuh seorang sugih. Kada nyambung. Coba dengarakan. Ya kah? Pian kada nyaman jadi urang sugih lah. Kada, nang nyaman tuh seorang sugih. Kada nyambung jua. Nasibnya nang kaya ini. Ya nganga-nganga aja gawian. Ya kan? Kada nyaman orang sugih ini, bae pian, bah, ngalih ai kisah. Pendudian masuk surga yang sugih tuh. Nabi Sulaiman tuh sugih, kaya raya. Pendudian masuk surga di antara nabi-nabi yang lain, Nabi Sulaiman. Nah, miskin bedulu. Kenapa, Beb? Munnya sugih ditakoni malaikat, banyak takonannya. Berapa bisi rumah? 60 katanya. Mobil berapa? 103 jar. Ini nukar pulang dua, gendak 105 jar. Boh, sugih aja malaikat nenek. Batu bara banyak bisi? Banyak katanya. Apa lagi yo? Ya itu pang banyak bisi lah. Banyak ai bisi jar. Han, sugih tu. Amunnya miskin, mati, malaikat koler menakoni. Bujuran. Makanya ulun doakan buhan bro nih, sakampungan, sakabupaten bro, mudahan miskin berataan. Siapa nang manyahuti amin tadi? Jangan pian bae, ulun handak sugih jua tahu kah? Iya kah? Orang miskin nih bae, bah, orang sugih, kada miskin kada, sugih, orang sugih bae, bah, biar sugih, duitnya banyak pian, amunnya garing, makan bubur aja kada nyaman. Bujuran. Coba nang miskin, bah. Apalagi ibu-ibu tuh, ti. Ibu ulun tahu aja belakang tuh. Muhanya ganal-ganal, nah. Lamak-lamak. Napa munnya saruan pian pengantin, tiga piring, empat piringnya sorangan. Membuat di celengan 2000. Ada, buhan mana, Beb, bro? Coba lihat ditakon itu. Ya engken, naudzubillah min dzalik. Pelit. Ya kah? San napa jua? Biar sugih kah, biar miskin kah, ya mati jua. Pemurah kah kada pemurah kah, ya mati jua. Baik jadi orang nang pemurah, nyata diganang orang. Cobalah orang munnya pemurah, munnya dermawan. Ya, Al Habib Abdullah bin Husain bin Tahir, pengarang Ya Arhamar Rahimin, pengarang kitab Sulamut Taufik. Wah, beliau tuh bah hidupnya sederhana banar. Tapi di balik kesederhanaannya, beliau tuh sosialnya luar biasa. Ya, ini ada tamu datang ke rumahnya beri duit, dibagi pulang lawan fakir miskin. Ada tamu datang ke rumahnya beri baras, dibagi pulang lawan fakir miskin. Masya Allah. Han, sampai ibunya mengoya, "Ya Abdullah, ya waladi, nak, kalau diberi-beri orang tinggali gasan di rumah, nak. Jangan dihabisi berataan, nak." Apa jar Abdullah? "Ya Umi, rezeki kalau kita sedekahkan, ma naqasa malun min sadaqatin, bal yazdad, bal yazdad, bal yazdad." Tidak akan pernah berkurang, wahai ibu, malah pasti akan bertambah, bertambah, dan bertambah. Sampai sekarang pian munnya bangkat ke daerah Kota Masileh, Hadramut, Yaman, ya, rumahnya Habib Abdullah bin Husain bin Tahir paling ganal, paling bagus rumahnya Habib Abdullah bin Husain bin Tahir. Kenapa, Beb? Sosialnya luar biasa. Contoh Abah Guru Sekumpul itu kayak apa? Hah? Rezekinya dijamin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masya Allah, hidupnya nyaman. Biarpun hidupnya sederhana, tapi napa, Beb? Oh, sering mimpi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al Habib Ali bin Ja'far Al-Idrus, Malaysia, Batu Pahat. Ya, rumah kada bisi rumah apa. Kada bisi rumah. Rumah yang didiaminya ngontrak. Al Habib Muhammad bin Alwi Al Maliki mun datang kepada sidin bawa duit, nah, "Ya Habib, ini duit, Bib, bikin rumah, Bib, bikin rumah yang bagus, Bib, beli tanah, Bib, kalau ada tamu Habib, tamu Habib merasa senang bahagia di rumah Habib." Apa kata Habib Ali bin Ja'far? Inggih Habib Muhammad, terima kasih banyak. Bulik Habib Muhammad bin Alwi Al-Maliki, itu duit kada sampai lagi ke dalam, dibagi kepada fakir miskin. Cepat ini duit bagi pada fakir miskin. Aku tidak mau kalau aku dihisab oleh Allah, aku hidup tidak membawa harta, aku lahir tidak membawa harta, sampai aku meninggal pun aku tidak bakal membawa harta, kata beliau. Itu orang soleh. Kenapa soleh, Bib? Mendulukan Allah daripada yang lain. Itu soleh ngarannya. Tapi munnya urusan harta aja, harta, harta, dunia, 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 dunia. Syekh Abdillah bin Ahmad Basaudan, beliau mengatakan, "Dunyaka ma hi lil magar, wa innama hiya lil mamar. Fafkir wam'in fin nazar, wa la takun kasaimah." Dunia ini sementara banar ja. Wa innama hiya lil mamar. Tetapi dunia yang kita diami, yang kita tinggali ini hanya sekedar umpat lalu banar aja, Pak. Pak, tampar nih. Dunia ini umpat lalu banar aja. Napa nang diharap? Ya kah? Fir'aun tuh ngaku Tuhan 250 tahun, ya mati jua. Fir'aun tuh mati ngaku Tuhan. Hah? Hah? Ya kah? Presiden gin mati, menteri mati jua, polisi mati, apalagi satpam. Mati. Mbah, tentara gin mati jua, apalagi banser. Mbah, pembakal mati, apalagi RT. Ya kan? Camat mati, anggota DPR mati jua, kiai, ustad, guru mati, Habib. Nah, hantam nih, betulahan nih. Berataan meninggal dunia. Fal mautu atin an garib, kullun lahu minhu nasib. Kematian tu parak lawan kita seberataan. Qul innal mautal ladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Katakanlah, sesungguhnya kematian yang kamu semua itu lari daripadanya, maka kematian itu akan datang menemui kamu. Wa in minkum illa wariduha, kana ala rabbika hatman maqdiya. Tidak ada satu pun dari kalian, siapa pun itu manusianya, pasti akan melewati satu sirat, jembatan yang lebih tipis dari benang, lebih tajam dari pedang. Di sanalah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan menunggu kehadiran kita. Kalau kita rajin baamal, rajin basedekah, rajin baibadah, lisannya kada pernah manyambati urang. Kayapa lisan-lisan orang soleh? Lisanuhu rabban bidzikrillah. Lisannya basah karena banyak zikir kepada Allah. Kita lisan basah karena terlalu banyak maurusi urang. Terlalu banyak mamenderi urang. Lebur abantaan urang. Beri culu bi Allah. Lebur abantaan urang. Kamangan batapa, Pak, dati manusia ni ka, Pak, tore. Napa ja odi itunya ni kaki ngampung itunya ni ka, Pak. Hidup di dunia ni numpang. Wa kulluhum min Rasulillahi multamisun gharfan minal bahri aw rasyfan minad diyami. Kada nyambung nih. Ya kan? Semua yang ada di muka bumi ini numpang lawan Nabi. Segayung banyu di laut numpang lawan Rasulullah, setitik air datang dari langit numpang lawan Nabi Muhammad. Napa nang kita sombongkan? Pangkat, jabatan, sementara banar ja di dunia, Pak. Di hadapan Allah, manusia ini semuanya sama. Sama di hadapan Allah. Tidak pejabat, tidak kiai, tidak ustad, siapa pun itu. Kalau sudah meninggal dunia, tanggung jawab di hadapan Allah. Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna wa tashhadu bima kanu yaksibun. Ke mana pian melangkah? Duduk, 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 duduk. Nang lamak tuh langsung buka. Anak siapa itu? Tangkap, tangkap. Belum tuntung ceramah nak bulik nanti. Napa nang pian gawi, napa nang pian lihat, ke mana pian melangkah, batis pian semuanya itu akan menjadi saksi di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ingatakan ha. Ketuju ke majlis, duduk dengan para ulama, duduk dengan para habaib. Masya Allah, Al Ibnu Abbas radhiyallahu an, beliau pernah bertanya kepada Rasulullah, "Ayyu julasa'ina khair?" Siapa orang baik itu, wahai Rasul? Orang yang baik itu man dzakarakum billah ta'ala ru'yatuh. Kalau kau pandang dirinya, mengingatkan dirimu kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Coba kalau kita lihat, mandang orang-orang soleh. Wujuhun yauma'idzin nadhirah ila rabbiha nadhirah. Wajah yang selalu terpencar nur cahayanya Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ila rabbiha nadhirah, karena mereka selalu ingat kepada Tuhannya Allah Subhanahu wa taala. Makanya di rumah tu kenapa, Bib? Andak gambar Habib, gambar guru, gambar kiai, gambar ustad, gambar ulun kah? Ini gambar ulun, oh, gambar ulun andak di luar sana. Ada di luar sana mandak, dijamur, dipanasi, hujanakan, maginnya hirang awak. Panitia ni kada mangalih jua panitia ni. Gambar ulun dijemur bae. Tuh di luar sana tuh, buhannya panitia ni mauk bae tampari kah. Mbah. Andak gambar ayat kursi kah. Ya, kelaluan kita hari-hari itu nah di atas andaki gambar ayat kursi. Ya kah, tulisi, amunnya ayatnya kadada, kursinya gantung. Ya kada paham, ya nganga-nganga berataan ni penderi. Bapak. Itu ai, kan, duduk dengan para ulama, mencari ilmu, duduk. Jangan mahadang tuha, bae. Bu, jangan mahadang tuha. Mata sudah kada pati awas lagi, kada pati melihat lagi, telinga kada pati mendengar lagi, datang kepada guru. Guru, ulun mau belajar, guru lah. Inggih, jar guru. Ayolah, ngaji kah? Inggih, jar guru. Ayo baca, jar guru. Sot! Lalu menyauti, cot, jar. Napa, Bib? Telinga kada pati mendengar lagi. Baca lagi, sot! Cot, jar. Sot! Cot. Sabulanan cot-cot ja. Kada nyambung dipenderi. Ngalih lagi. Muyak dah guru melajari. Ai, ngalih lagi, jar guru. Innahu kana tawwaba. Lalu menyauti, innahu kawat tembaga, jar. Bah, jar buhannya budek bujuran ini, jar. Itu pang manusia sudah. Kalau sudah ada perlunya, ada maksudnya, datang kepada guru, datang kepada Habib. Bib, minta banyu, Bib. Bib, minta banyu, Bib. Anak ulun mecal banar, Bib, nakal banar anak ulun, Bib. Nakal, Bib, anak ulun, tahu ka pian, habis di rumah bahambu ja gawian, Bib. Minta banyu, ditiup lan guru, lan Habib. Bismillahirrahmanirrahim. Amin, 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 amin. Koler ulun, munnya ulun cabutakan bacaannya, diumpati pian banar, eh. Kada bisi modal lagi ulun. Mbak, iya. Bismillahirrahmanirrahim. Afuh, jar guru, didoakan, ditiup lawan guru. Anaknya nakal, minta banyu lawan guru, ditiup lawan guru. Puh, jar, ja bulik dah, bulik. Nggih, alhamdulillah, makasih guru lah. Nggih, maamplopi lawan guru lan Habib. Dilihati isinya 5.000. Iya, nang anaknya maginnya bungul. Kenapa memberi 5.000? Coba jaka banyak memberi, 2 juta, 3 juta, insya Allah pintar anaknya. Amun 5.000 maginnya bungul. Ambam sudah perlunya datang kepada guru, ya apa? Anaknya nakal, kada kawa lagi, maharagu di rumah sudah. Datang kepada guru, guru, anak ulun, ulun pondokakan guru lah ka pesantren. Nah, guru Saripudin rancak banar datangi urang lo guru lah. Takuni pang guru tu. Heh. Ya, guru, anak ulun handak sekolah guru lah. Nggih, jar guru. Anggap ja guru anak pian bebungulan. Guru ja maharagu anak surang tabuntal. Anak orang nang bungul-bungul datang ke pondok. Sekolah 3-4 tahun, alhamdulillah pintar, nang bungul pulang datang ke pondok. Jadi guru nini dijulungi nang bungul-bungul bahabis. Iya, tak ada terima kasihnya ja lagi buhannya nini. Akrimul ulama fa innahum warasatul anbiya, wa man akramahum faqad akramani, wa man akramani faqad akramallah. Hormati ulama, sayangi ulama, cintai ulama, fa innahum, karena mereka pewaris para nabi. Wa man akramahum, siapa yang memuliakan mereka, faqad akramani, berarti sama dengan memuliakan aku, kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa man akramani, siapa yang memuliakan aku, faqad akramallah, berarti orang itu memuliakan Allah Subhanahu wa taala. Coba kita lihat jasa mereka para aulia-aulia Allah Subhanahu wa taala. Ya kan? Abah Guru Sekumpul. Walaupun kita kada terdapat lawan sidin, tapi kenapa, Bib? Masya Allah, kebaikannya kita kenang tarus. Syekh Bakar bin Salim, Fahrul Wujud, beliau mengatakan, "Fahumul muradu wa la yuradu siwahumu, wal qalbu mustaqillun wal hana, qarrir lisam'i dzikrahum wa hadisahum, ta'ammal ma'i bihayatihim ihsana." Mereka adalah orang yang dirindukan oleh kita. Mereka adalah namanya yang selalu dikenang oleh kita. Hati pun menginginkan kebersamaan daripada mereka orang-orang yang saleh. Kita berkumpul pun semuanya semata-mata hanya kebaikan dan keberkahan daripada mereka orang-orang yang saleh. Fahumul qaumul ladzina hudu. Mereka adalah orang yang diberi petunjuk oleh Allah. Wa bi fadlillahi ma su'idu. Mereka tidak punya kesenangan lain terkecuali kesenangan mereka dengan Allah, kesenangan mereka dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau orang soleh, setiap malam beliau menangis minta lawan Allah. Yang didoakan siapa, Bib? Semuanya kita. Kita berataan dengan sidin. Al Habib Abdullah bin Hasan bin Tahir setiap malam menangis, Pak. Menangis sampai sajadahnya basah. Bininya, istrinya setiap hari menjamur. Setiap malam Al Habib Abdullah bin Husain bin Tahir menangis yang didoakan, "Allahummaghfir lil mu'minina wal muslimina." Kita seberataan doakan sidin. Masya Allah, menangis. Padahal sidin orang soleh, orang ahli ibadah. Sampai sidin mengatakan, "Ya Rabbi, ma ana amal. Ulun ini kada bisi amal-amalan kaya orang soleh. Ulun ini kada bisi amal-amalan kaya mereka para aulia-aulia Allah Subhanahu wa Ta'ala." Padahal sidin orang ahli ibadah. Karangan kitabnya di mana-mana. Mengaku dirinya kada hebat, ada kita kada. Mentang-mentang dituhakan di kampung, "Buh, munnya kada ulun, munnya kada anu ulun, di hadapan tu buhannya itu, tahu kah pian di hadapan buhannya itu, ulun ni pang bungul banar hidup, handak jadi wali nang kaitu." Bah, apalagi tahu di duit, bah, mun diundang orang sugih laju datang, amplopnya alkan dalu. Mun yang miskin maundang mamikir, nah, datang kah kada kah, datang kada kah, datang kada kah, amplopnya alti pisu. Ya kah? إذا دعاه المسكين أجابه إجابة معجلة، وهو الأب الشفيق الرحيم باليتيم والأرملة. وله شعلة أخلاق الخيبة القوية. Pemulitan lagi. Rasulullah mun diundang orang-orang miskin, tergesa-gesa mengabulkan hajatnya orang miskin. Oh, tahu itulah keridhaannya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jalani hidup ini sesuai dengan apa yang diperintahkan Allah. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah tidak membebani umatnya terkecuali tergantung apa yang kita niatkan, apa yang kita kabulkan hajat-hajat kita. Mudah-mudahan kita dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, dah, ya, dikata sembahyang, salat bujur-bujur. Kaya itu. Ya kan? Ada waktunya bang, salat, kita salat bujur-bujur. Kaya itu aja bae dah. Ya, kada ngalih, kada hidup ni kita nang ngalih. Ya kah? Dah, nang kedua, nang kedua, sama lagi. 5 menit lagi ampihan. Ya, pina hang berataan nih. Dua, ulun lapar, belum makan. Dua, jauh-jauh dari Martapura kada dimakan urang. Wadai mandak jauh-jauh berataan. Bapak-bapak nang banyak babungkus tu babulik kena nih. Ya, bah, ampun ulun nih, bae sebuting, ampun guru sebuting, bae tumpuk sidin berataan sana. Mbah, pintar jua nih. Walaupun kopiahnya kada sedang. Ayo nang kedua, man ahya sunnati, orang yang menghidupkan sunnah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Man ahya sunnati faqad ahabbani wa man ahabbani kana ma'i fil jannah. Siapa orang menghidupkan sunnah kepada Rasulullah, berarti orang itu mencintai aku. Siapa orang mencintai aku, maka pasti akan di surga berkumpul dengan aku, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa sunnahnya Nabi, Bib? Bersedekah, memberi, ya kah, menyumbang, minyak harum, sunnahnya Nabi, bersiwak, sunnahnya Nabi, minum tangan kanan, sunnahnya Nabi, jangan tangan kiri. Wahini banyak nang terbalik, merokok tangan kanan, minum tangan kiri, banyak terbalik. Di mana, Bib? Brau. Ya kah? Masuk WC batis kiri, keluarnya kanan. Masuk masjid batis kedua-duanya. Pada beloncat lagi. Ya kan? Ya kan? Sunnahnya Nabi, ya kah? Senyum, tuh pahala. Senyum, sunnah, pahala. Ya kah? سيد ضحكه التبسم والمشي الهويناء ونومه الإغفاء، ما سوى خلقه النسيب ولا غير مخير روضة الغناء. Orang yang nyauti ban belakang, ban sini santri. Aduh, makanya apa ya, nak cari menantu tuh cari santri. Jadi nang ngangan-ngangan ini apa, nak nyambung sama diri. Rasulullah tuh bae mun duduk-duduk dengan sahabat senyum Nabi, menunjukkan kelembutan hati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, menunjukkan akhlak mulia Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaitu jua orang-orang soleh, masya Allah, adalah orang soleh parangutan? Kadada. Mana ada orang soleh parangutan? Kadada. Munnya parangutan lu lain orang soleh, toleh. Muhang kaya batu. Ya kah? Nah, sudah pintar kada, napa kada, misalnya guru kada, napa kada, bungul, itu parangutan pulang miskin. Nah, parangutan, jangan parangutan. Senyum tu pahala, cuma jangan senyum tarus. 3 malam, 3 hari, 3 malam senyum tarus tu kegilaan ngarannya, bae. Dah, terakhir, terakhir. Tiga. Ya kah? Orang yang berada di bawah lindungan arasnya Allah Subhanahu wa taala, "Wa man aktsara alayya salatan." Orang yang paling banyak membaca selawat kepadaku, kata Rasulullah. Ya kah? Apa jar Nabi sallallahu alaihi wasallam? "Aqrabukum minni majlisan yaumal qiyamah aktsaruhum alayya salatan." Orang yang paling parak duduknya lawan aku kelak di akhirat adalah orang yang paling banyak membaca salawat. Ya Rabbi ya alimal hal, ya Rabbi ya alimal hal, ilaika wajjahtul amal, ya Rabbi ya alimal hal, ya Rabbi ya alimal hal, ilaika wajjahtul amal. Nyaman baca salawat, pikiran tenang, bisi utang banyak, salawat dibaca. Tuntung baca salawat, bayari. Kenyamanan. Datang orang ke rumah, haro managih, dibacakan salawat. Eh, bayar. Salatun bisalamin. Datang kedua kali pulang. Hei, bayar. Allahumma salli ala Muhammad. Setengah mati orang berdiri mahadangi. Bayarin kada, Pak? Ketiga kalinya datang, harum baparang, Pak. Eh, salawat kah bayar kah? Jar. Ya kan? Salawat, salawat, baik, utang, utang, bayar. Subhana man dzikruhu izzul lidzakiri, fahuwa jalisu lahu. Allah, Allah, subhana man dzikruhu izzul lidzakiri, fahuwa jalisu lahu. Allah, Allah. Baca salawat. Ibu-ibu bisi anak halus, gendong anak, usap kepalanya, bacakan salawat. Jangan dinyanyii. Ini kadang-kadang dinyanyii, digendong anak, usap-usap, baayun-ayun, iwak peye, jar. Iwak peye, jar. Pas ganal anaknya, tukang mahabisi peye tetangganya. Ada yang diusap-usap kepala, dinyanyii, gendong anak baayun. Nah, lagunya Ayu Ting Ting nantu. Ya kah? Ke mana, ke mana, ke mana, jar. Pas ganal, haur sasat tarus anaknya. Lagunya ke mana-mana. Iya kah? Bacakan salawat. Kaya itu orang tu. Salawatullahi taghsya asyrafar rusulil aqtab wa ta'ummul ahla jam'an ma bada nurul kawakib aqbala sa'du alaina wal hana min kulli janib lana al busyra bi sa'din ja'ana min khairi wahib. Ya Rasulullah, salamun alaik Allah, ya rafi'asy sya'ni wad daraji, atfatan ya jiratal alami, ya uhailal judi wal karami, rabbi fanfa'na bibar. Oh, wahdinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim. Allah wa mu'afatin minal fitani. Ya Allah, nyaman bae pian ibu-ibu, Bu, jangan banyanyarik aja gawian, Bu ai. Ya kah? Baca kasidah, Bu ai. Nini laki datang uyuh-uyuh, haro dimamai. Kurang ajar nih, hantu nih. Ah, ya Allah. Jangan. Sian laki, Bu ai, jangan kada bulih kaya itu, jan laki pian kurus-kurus, awak berataan tadi nah. Ulun lihati, pandai bari maras. Napa, Bib? Korban mamayan anu, bini. Bacakan kasidah, ya kah? Wa kulluhum min Rasulillahi multamisun ghurfan minal bahri aw rasyfan minad diyami. Shalli ala Muhammad. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya habibi ya Nabi Allah. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya habibi ya Nabi Allah. Ya Rasulullah, Muhammadun sayyidul kaunaini wats tsaqalaini wal fariqaini min urbin wa min ajami. Shalli ala Muhammad. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya habibi ya Nabi Allah. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya habibi ya Nabi Allah, ya Rasulullah. Kita berharap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, mudahan Allah panjangkan umur kita. Amin. Allah berkahi hidup kita. Amin. Allah kabulkan segala hajat-hajat kita. Amin. Yang sakit di antara kita mudah-mudahan diberikan kesembuhan oleh Allah, diberikan afiah oleh Allah. Yang punya urusan mudah-mudahan urusannya dimudahkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan kita dipanjangkan umur oleh Allah sampai ke bulan suci Ramadan yang akan datang. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Ya Allah, berkahi kami bulan Rajab dan bulan Sya'ban, ya Allah, dan sampaikan kami bulan suci Ramadan dalam keadaan sehat wal afiah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin. Allahumma hdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridhak, wa la tuwallina waliyan siwak, wa la taj'alna man khalafa amraka wa hasbunallahu wal wakil, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mungkin ini saja yang dapat ulun sampaikan. Minta maaf, minta halal, minta redha, minta duit. Ini salah. Minta halal, minta redha, napa tadi dah? Minta halal, minta redha, ya, minta rela. Minta halal, minta redha, minta rela dunia akhirat lawan pian sabarataan. Kalau ada tutur bahasa ulun yang kurang sopan lawan pian, minta maaf, minta halal, minta redha dunia akhirat. Hadza minni wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad fil awwalin, wa shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad fil akhirin, wa shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad fi kulli waqtin wa hin, wa shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad fil mala'il a'la ila yaumiddin, wa shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin hatta tarsal arda wa man 'alaiha wa anta khairul warithin. Allahumma ausil wa balligh wa taqabbal ma qara'na fil Qur'anil azim wa ma halal min qouli la ilaha illa wa subhanahu subhanahu bihamdi wa ma qulnahu min ya Allah ya Allah. Wa sallina ala habibika sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam fi hadzal majlis mubarak hadiyatan wasilah wa rahmatan nazilah wa barakatan syamilah wa du'aan mutaqabbalah. Nuqaddimu thawaba dzalika wa nuhdi ila hadrati sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurratu a'yunina wa maulana Muhammad, thumma ala abai wa ikhwani minal anbiya wal mursalin, thumma ila ahli baiti Rasulillah wa dzurriyyati Rasulillah wa ashabi Rasulillah wa azwaji Rasulillah, thumma ila khususan Ahmad Muhajir wa Ahmad bin Isa Sayyidina Ubaidillah Ahmad bin Isa Saldam, Al-Faqih Muqaddam Muhammad bin Ali Ba'alawi wa Amal Faqih, thumma ila khususan Qutbil Irsyad wa Thilbat wal Bilad, Al-Habib Abdullah bin Ali Muhammad Al-Haddad Sahib Ratib wa Jamalati wa Talimanati, thumma ila khususan Qutb Mali, Al Al-Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi sahibul maulid wa jami' auladi wa talamizati. Tsumma ila rususan qutbil ghaus Al-Habib Abu Bakar bin Muhammad Segaf, Habib Ja'far bin Syekhona Segaf, Habib Idris bin Salim Al-Jufri, Syekh Al-Junaidi, Sumai Sultan Aulia, Habib Syekh bin Ahmad Bafaqi bin Muhammad Muhammad Bafaqi, Habib Abdul Qadir bin Muhammad Segaf, Habib Ali bin Ja'far Idris, Habib Segaf bin Abu Bakar Segaf, wa Syarifah Khadijah bin Abdul Segaf, summa Sayyid Walid, Habib Abdurrahman bin Salim Al-Jufri, summa Syekh Habib Syekh bin Ahmad Al-Musawwa, Habib Abdurrahman Muhammad Al-Idris, Habib Sayyid Muhammad Al-Idris, Habib Ahmad bin Husain Al-Jufri, wa khususan man ijtama'na hahuna bisababi, khususan al-alim arif billah Kiai Haji Muhammad Zaini bin Abdullah Ghani sahib sekumpul khassah, annallaha yu'lil jannah wa yukatsiru masubatihim wa yudha'ifu hasanatihim wa yafaduna bi janafan bihim wa yu'idu alaina min barakatihim wa asrarihim wa anwarihim wal manfaatin fid dini wad dunya wal akhirah wal jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat. Allahumma ij'al nuran wa istatalala baina aidihim. Allahumma ij'al hijaban lahum minan nar wa sitran lahum minan nar wa fikakan lahum minan nar wa salamatan lahum minan nar wa najatan lahum minan nar. Allahumma arham wa afrir jami'al dzunub wa sayyi'at wa akhlif man tasabil khalifatil hasanah wa aqibis sholih. Allahumma ij'al kubrahum rawdatun min riyadil jannah wa la taj'al kubrahum hufratun min hifarin niran. Allahumma adkhil fi kuburihim raihan wa raihana wal fusata ya hannan ya manan idza su'ila a'ta wa idza stu'ina a'an. Allahumma arham dudurana wajbur kisarana wa akhtim a'malana wa a'marana al islam wal iman wa jami'an tawafana wa anta radin anna fala tuhina fi ghafla wa la ta'khudna fi ghirra waj'al akhira kalamina inda intihai ajalina qaula la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ahyina ala yahyi wa amital mumit wa batsana ya ba'is yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidil ummi wa ala alihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bisirril Fatihah. Demikian susunan acara kita pada malam hari ini. Kami selaku pembawa acara memohon maaf apabila ada salah dalam berucap. Akhirul kalam, summa assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Taqabbalallahu minkum.